601 wuov pin. Da'yietv Zunh Doic Douh nyei zaang ga'ndiev. Nzaangc jieqv, Ndaawitv mborqv hingh Aamon Mienh caux Fi^li^sie Mienh. Beiv mangc Da'nyeic Saa^mu^en 10 zaang da'yietv taux 19 yiemc. 19 zaang da'yietv yiemc. Hoz daaih Aamon Mienh nyei hungh, Naahatc, daic mi'aqv. Ninh nyei dorn nzipc jienv zoux hungh. Da'nyeic yiemc. Ndaawitv gorngv, Yie oix caux Naahatc nyei dorn, Haa^nun, zoux longx, weic zuqc ninh nyei die zoux longx bun yie. Ndaawitv ziouc paaiv deix douc fienx mienh mingh tengx ninh jaiv nzauh weic zuqc ninh nyei die daic. Ndaawitv nyei douc fienx mienh mingh Aamon Deic, Haa^nun wuov, oix tengx ninh jaiv nzauh wuov zanc, zoux hlo nyei Aamon Mienh gorngv mbuox Haa^nun, Meih hnamv daaih Ndaawitv paaiv mienh daaih tengx meih jaiv nzauh se weic taaih meih nyei die fai? Ninh nyei mienh maiv zeiz daaih caaiv juoqv zaah deic-bung, oix mbienv naaiv norm deic-bung fai? Haa^nun ziouc zorqv Ndaawitv nyei mienh teix ninh mbuo nyei siaam yaac japv ninh mbuo nyei lui-houx nangv taux ndaamv-gu'kuotv norm aengx bungx ninh mbuo nzuonx. Maaih mienh zorqv naaiv deix mienh nyei sic mingh mbuox Ndaawitv. Wuov zanc Ndaawitv paaiv mienh mingh zipv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo za'gengh nyaiv haic aqv. Hungh diex gorngv, Gunv yiem Ye^li^ko zuov siaam aengx ndaauv cingx nzuonx. Aamon Mienh hiuv duqv Ndaawitv qiex jiez ninh mbuo. Haa^nun caux Apc^mun Mienh mingh fatv fungx 21000 joih nyaanh mingh Me^so^po^te^mie, Aa^lam, Maa^aa^kaa caux So^mbaa Cingv. Ninh mbuo mborqv jaax nyei maaz-cie caux zangv maaz-cie nyei baeng. Ninh mbuo cingx duqv 32000 norm mborqv jaax nyei maaz-cie. Caux jienv Maa^aa^kaa nyei hungh caux ninh nyei baeng. Ninh mbuo cuotv daaih liepc ciangv yiem Mi^nde^mbaa. Ammon Mienh yaac diuc nzoih ninh mbuo nyei zingh gu'nyuoz nyei baeng cuotv daaih gapv zunv mborqv jaax. Ndaawitv muangx haiz naaiv deix sic, ninh paaiv Yo^aapc caux ninh nyei yietc zungv mborqv jaax henv nyei baeng cuotv mingh. Mo^apc, Ammon Mienh cuotv daaih yiem ninh mbuo nyei zingh ziux mborqv jaax nyei yietc nyeic mbaih jienv daaih tengx ninh mbuo wuov deix hungh ganh yiem norm dorngx nyei ndau-huaang. Yo^aapc buatc mborqv jaax nyei mienh yiem ninh nyei wuov ndaangc maengx caux ninh nyei nqa'haav nqaang, ninh ziouc ginv ziangx yiem I^saa^laa^en gauh henv jiex nyei baeng, yaac bun ninh mbuo doix Silie Mienh. Mbaih jienv 11 yiemc zengc njiec nyei baeng. Ninh jiu bun ninh nyei youz, Aa^mbi^qai gunv. Aa^mbi^qai yaac bun ninh mbuo hmien doix Ammon Mienh mbaih jienv. 12 yiemc. Yo^aapc gorngv, Se gorngv meih buatc Silie Mienh nyei qaqv gauh henv jiex yie, meih oix zuqc gaanv daaih tengx yie. Mv baac se gorngv Ammon Mienh nyei qaqv gauh henv jiex meih, yie ziouc gaanv mingh tengx meih. Yie oix zuqc henv yaac oix zuqc weic mbuo nyei mienh caux mbuo nyei Tin-Hungh nyei zingh zoux jun-zeiv mienh. Tov Ziouv zoux ziux ninh buatc horpc zuqc zoux nyei. Yo^aapc caux gan ninh wuov deix baeng cuotv mingh mborqv Silie Mienh. Silie Mienh ziouc yiem Yo^aapc nyei wuov ndaangc maengx tiux biaux. Mo^apc Mienh buatc Silie Mienh tiux biaux, ninh mbuo yaac yiem Yo^aapc nyei youz, Aa^mbi^qai nyei wuov ndaangc maengx biaux bieqc zingh gu'nyuoz. Yo^aapc ziouc nzuonx Ye^lu^saa^lem. Silie Mienh buatc ninh mbuo ganh suei I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo ziouc paaiv douc fienx mienh mingh lorz Yu^fe^ditc Ndaaih, dongh bun maengc nyei I^saa^laa^en, Esie, Silie Mienh daaih Haa^ndatc^e^se nyei jun-baeng nyei domh. Baengh, domh baeng-bieiv, Sofakc, Sofakc, dorh ninh mbuo. Maaih mienh gorngv mbuox Ndaawitv, Ndaawitv ziouc heuc I^saa^laa^en nyei zuangx mienh gapv zunv jiex wuov ngaanc ziqc Jor^ndaen Ndaaih mingh caux Silie Mienh doix-hmien ziux mborqv jaax nyei yietc nyeic mbaih jienv. Ndaawitv mbaih ziangx baeng ziouc mingh mborqv Silie Mienh. Silie Mienh aengx caux ninh mbuo mborqv. Mv baac Silie Mienh yiem I^saa^laa^en Mienh nyei wuov ndaangc maengx biaux. Ndaawitv yaac daix Silie Mienh zangv mborqv jaax nyei maaz-cie nyei baeng 7000 dauh, caux yangh ndau nyei baeng-bieiv baeng biei waanc dauh, aengx daix Silie nyei jun-baeng bieiv, Sofakc. Yiem Haa^ndatc^ese nyei buoz-ndiev wuov deix hungh buatc ninh mbuo zuqc Silie, I^saa^laa^en Mienh mborqv baaic, ninh mbuo ziouc caux, maaih diqv dien, Ndaawitv gorngv horpc aengx yiem ninh nyei buoz-ndiev. Weic naaiv yiem naaic mingh Silie Mienh maiv kangv tengx Ammon Mienh. Yietc dauh dauh nyei gouv douz dorng. Tov meih mbuo longc hnyouv doqc oc. Norm baav yietc douz dorngx mv baac tov mbuo doqc taux wuov yaac mv dungx namx hnyouv oc. Tov jorm hnyouv nyei Singx Lingh dorh jienv mbuo doqc yietc diuh gouv kuv muangx nyei. Tin-Hungh ceix fuqv oc.